Ӟечбуресь! Умоесь! Салам, эшъёс! Туж тунсыко юан сётэме потэ эшъёсылы. Ваньзэ дасяды ни кулэзэ толлы бакча емышъёс пӧлысь? Но мар бакчаын будӥз, мар сётӥз туэ гужем, салкымгес со вал, ваньзэ дасямы кадь. Мынам но бакчаям 12 аре потӥз, но толалтэлы ӧй кельтысал быриз. Осто, трос ук. Мон но ваньзэ кулэзэ, мае кулэ, дасяй. Нош мар кулэ? Шуом. Ну, яратӥсько сылалтэм огреч, соиз сюроз дыр мыным. Ну, больше сылалтэмзэ но мырзэ но уг яратӥськы. Кынтэмзэ шыд пӧлы поныны яратӥсько но, поттыса, шунтыса, озьы дӥсьыны. Емышъёс сярысь туннэ вераськом ми, эшъёс, сад-бакча емышъёс сярысь. Ну, со сяна дорамы луоз на эшшо одӥг туж тунсыко егит пияш, Саша Евсеев. Егитъёслэн парламентсылэн ёзчиез, ёзэтэныз кивалтӥсез, ӧен кивалтӥсез, но экономика но юридик юанъёсъя валэктонъёс сётӥсь центрлэн кивалтӥсез. Дано мед луозы азьветлӥсь удмурт пиос. Дано мед луомы ми но, куинь Светӥос: Кибардина, Белых но мон, Пикулева. Малы ке шуоно, котькуд кӧснуналэ ми тӥ доры вайиськомы, пыртӥськомы гужемлэсь шунытсэ, сӥзьыллэсь емышсэ, толлэсь чылкыт омырзэ, тулыслэсь чеберзэ. Озьы луоз ни, астэ ачид ушъя ке, кин ушъялоз на, озьы-а? Но, эшъёс, милемын ӵош ваньзэ тае но эшшо шулдыр мылкыд ваё тӥледлы кырӟасьёсмы. Нош сӥзьыл кузё луиз ни зор, усе уг дугды. Палэзе кисьмаз вуиз ни, веръяны ӧд лыкты. Гужемлэн шемыз отчы пырем, ческыт пыӵам кадь. Гажанлэн пумыз йылыз соку бенчик ӧй вал кадь. Яратонэ ӝуа ӵыжгорт палэзь музэн. Тынад яратонэд тӧлӟиз тӧдьы бусэн. Ӧс куспын со йыгаськиз вал паль потӥсь шунды тус. Син куспын ачиз ышиз вал, тём кылиз пеймыт бус. Гужемед но ӧрысьтыз потӥз, туссэ ыштӥз кадь. Гажанлэн шуд сӥземез ноки пыртӥ шупчиз кадь. Яратонэ ӝуа ӵыжгорт палэзь музэн. Тынад яратонэд тӧлӟиз тӧдьы бусэн. Куар усе ӵаштыр вазе шапыр виялыз вуно. Зарниё сӥзьыл куазе дырыз дыръя ӧд вуно. Гужемез ортчем дырын гинэ весь малпалод на. Гажандэ но пыд улысь куарез кадь жалялод на. Яратонэ ӝуа ӵыжгорт палэзь музэн. Тынад яратонэд тӧлӟиз тӧдьы бусэн. Яратонэ ӝуа ӵыжгорт палэзь музэн. Тынад яратонэд тӧлӟиз тӧдьы бусэн. Тынад яратонэд тӧлӟиз тӧдьы бусэн. Туала вакытэ сад-бакча возьыны чик но секыт ӧвӧл. Машинаос вань, удобрениос вань. Уксёед вань ке, адямиез ӧть но мед ужалоз. И 3 соткаын ачид но чик дыр ужад ке. Мон озьы ӧй малпасал. 3 сотка, со 25 сотка машина но, пӧртэм суретъёс сяна но луыны кулэ на кужым, но валтӥсез дыр мылкыд. мылкыд, кужым, тазалык. О ведь. Ӧжытак тодон-валан но уз люкеты. Озьы вылды но тани, бакча, асьме музъем вылын сад-бакчаосамы кыӵе ке но хими суретъёстэк мае ке но ӟечлыко будэтыны, чебер, таза будэтыны шуггес дыр ведь. Но кыӵе уродзэ кӧня вайо со хими суретъёс. Луэ меда? Луэ, соостэк. Луэ. Мон тодматски Якшур-Бӧдья ёросысь Карашур гуртысь улосчиенымы, со нокыӵе суретъёстэк чылк-чылк емышъёс будэтэ. Татын тулыс сяська будэ. А, апрель толэзе шуиды уга. О, апрель толэзе татын возьматӥм. И татын старший пиез, тӥни та Гриша али малпа сельхозакадемие пырыны шуиды. О, пырыны малпа сельхозакадемие, агроном тепличного хозяйства. Настя нылы али отчы но малпа пырыны. Пырыны. А кузпалды кызьы нимыз? Нимыз Света. Туж, ну, ми ӵошен отын ужаськом. А тӥ дышетскемдыя кин? Мон тракторист, механизатор, лесоруб, тэль погыръясь. О, тэль погыръясь. Кызьы ӟучен пословица вань: и в поле жнец, и на дуде игрец. Вот мон сыӵе адями. А кузпалды тоже, марым-а, со кызьы шуод, садовод-любитель? Мон шуко, конченый самоучка. Как это ӟучен, удмуртен? Ну, кызьы шуод, йыртышкысеныз подчинёзяз, ас понназ дышетскем адями. О, озьы-а, мар-а, ӟучен конченый самоучка. Сергей Романов ас ужзэ усьтӥз 7 ар талэсь азьло. Семьяеныз ӵош соос будэто бакча емышъёсты но сяськаосты. Мар паймоноез, емыш будэтонын Сергей Евгеньевич удобрени уг куты, ваньмыз суретъёсыз экологически чылкытэсь. Соин емышъёсаз но пестицид но тазалыклы урод вайись мукет элементъёсыз ӧвӧл. Куке ял кариськоды-а, уд-а? Карисько. Кариськоды-а, уд-а куке? А, о. Тӥни та, учкы, кыӵе чебер, туж чебер будэ. Со местный, удмуртский, экологически чистый продукт. Кызьы со мында потэ со, одӥг сыӵе векчи марым вал бурдын. Мон садовод ӧвӧл но, мон уг валаськы сое. Со технология. Ага. Со ваньмыз технология. Али 5 ар ини ужаськом. Со технологиез тӥ асьтэос малпады-а? О-о. Биогумус но отын, энтомофагъёс. А собере марым тани, пестицид? Ӧвӧл, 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 ӧвӧл. Ваньмыз. Эфирный вытяжка, эмъюм турын. Эмъюм турын. О-о, эфирный вытяжка кариськом, собере биогумус, чечы отчы понӥськом. Чечы но понӥськом? О-о, понӥськом. Перга, прополис, собере биогумус лэсьтӥськом асьмеос. Эмъюм турын вытяжка кариськом. О, со Ну, мон со вытяжка кылэз уг валаськы, кызьы сое тӥ вытяжка кариськоды. Маин ке, шуом, сюпсьыса мар-а или? Ӧвӧл. Этот, отчы ми понӥськом, короче, в спирт ложишь травы. Кызьы, это самое, как сказать, спирт. Спиртэ? Спиртэ эмъюм турын. Тыриськоды. О, тыриськом. Ага. И собере луэ вытяжка. Ага. Соку обрабатывать кариськом. Ага. И со вие, тӥни та микробъёсты вие дыр, а? Бактерии, вирус, и со, но фунгицид промышленный, нимаське фунгицид. Али. Трос тодыны кулэ, Света. Вообще лыдӟиськоды-а тӥ со пумысен? О, шу. Ну, кеня, как сказать, если время дыр вань ке. Дыр вань ке, лыдӟиськом, шу. Ага. Говори, говори. Возьдаське. Туэ гужем емышъёс понна сокем удалтымон ӧй вал. Нош Сергей Романовлэн киярез бусьтыр потӥз. Вазь тулысысен бер сӥзьылозь ческыт огречъёс шумпотто кузёоссэс но, калыкез но. Вот если заглянуть и понять суть, это технология соловецких монахов. То есть они вот в 18 веке поставляли свежие огурцы, помидоры, даже ананасы выращивали в таком суровом климате. И они это всё поставляли ко двору Екатерины. Вы, наверное, все знаете, да? Слышали, нет? Ни разу не слыхали? И вообще, тогда не было же химической промышленности, не было гербицидов, пестицидов, фунгицидов. Я не буду перечислять всего. Этих минеральных удобрений не было, комплексных добавок, да? Всё было живое, было всё натуральное. Теплицы были у них, из бычьих пузырей мочевых. Ни разу не слыхали? И вот, когда создаёшь такие условия, да, климатические, конечно, они очень полезные, ну как, благоприятные для растения, да? Но они ведь и благоприятная тоже среда для вредителей тепличных. Это и белокрылка, и паутинный клещ. Их очень-очень много. Я не буду всех перечислять. Там их штук 50-100. Они были, есть и будут. Их сам Господь создал, Бог, Творец. И вот они знали, они понимали язык растения. Вот, допустим, вот если приглядеться, да, вот это говорит о том, то, что жёлтая кайма — это нехватка калия. Вот, если, конечно, вот она проявляется, дублирующий сигнал, вот, она или в форме лампочки становится, да? А если растение такое конической формы загибается, это говорит о том, то, что нехватка азота. А собере, вот соос кымаен калиез, например, мар тӥ отчы кароды, мед тырмоз калий шуыса? Кулэ поныны калий, гумат калий, органический соединение, гумат именно. Не калий, ну, там, химический, это, кызьы, музъем. Ну, короче говоря, ложить надо органическое соединение. Или вот в закладку, да, вот мы сейчас чётко знаем, понимаем, что сюда надо побольше внести калия в закладку саму, чтобы его хватило полностью на весь сезон. Да, и мы немножко отвлеклись от темы. И вот эта технология соловецких монахов, да, она позволяет вырастить без применения химикатов. Они выращивали в 18 веке экологически чистую продукцию. Любой специалист, который в теме, который понимает, знает вообще, о чём идёт речь, в плёночной теплице это нереально. Ну, конечно, вы можете вырастить там огурец два-три, да, но всё затянет вредителями, всё затянет паразитами. И ушло, конечно, 5 лет, чтобы понять, вот как это всё работает. Это и нужда, и бессонные ночи, конечно, да. И жена вот тоже, мы друг друга поддерживаем. Мон оскисько, туж оскисько, юртэз луоз мон доры. Мон озьы малпасько. И мон шумпото. Тӥлесьтыд сиизы ке? Не, ку юрттозы. Мон оскисько. Да, попробуйте. И вот эти турецкие помидоры, да, они никогда не сравнятся с нашими удмуртскими. Оператору дай попробовать. Помидорзы но, киярзы но зэмзэ ческытэсь. Эшшо тодӥськод на ке, соосты нокыӵе ядэн но хими суретъёсын уг пазяло шуыса. Соин писэйзы но, пунызы но ярато кунояськыны емышъёсын. Чё такое китайский огурец? У меня собака его даже не ест. Да, собака. А вот она не ест принципиально, понимаешь? Стоит свой огурец тоже обработать фунгицидом. Он говорит: «Тӥни та сиён мыным уг яра, уг кельшы. Уг поты мыным». А вот сиёд ке, солы сётӥськод ке кияр, со. Ме, эскеры, сие, шумпотэ, куре: «Вай мыным, вай кияр». Так. Али асьсэос адӟоды, кызьы пуны мынам, патефон солэз нимы, сие экологически чистый кияр. Али учкоды. А, учкы. Ой, чебер. А? Сиёд-а? Ой, туж кельше. Сиёд-а? А. Тэтчы, тэтчы. Сиёд-а? Ой, туж. А, ме. А, тэтчы, тэтчы. А, тэтчы. Озьы, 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 озьы. Ой. Ме, эскеры. А, со мынам. Ну-ка, си, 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 эскеры. Всё. Безошибочно со. Ой, ческыт, кыӵе ческыт кияр. Сергей Евгеньевичлэн ужзэ паськытатэмез потэ. Вуоно арын чаклало 300 сюрс сяська модос мерттыны. Коньдонэн капчигес луиз ке, теплицаоссэ но паськытэтсал. Кужымез но мылкыдыз гинэ медам сиялэ та синмаськымон адямилэн. Ышем лунэ маръёс пыртӥ, одӥг тулыс Али ӵапак вакытэз но дырыз ӝӧк выламы витаминъёс трос люканы. Соин ик толалтэ но медаз быре витаминъёс, бакча емышъёс ӝӧк вылъёсамы. Ну, малы ке но куд-ог нылпиос воксё со емышъёслэсь салатъёсты уг ярато. Ну, чебер карыса лэсьтӥд ке, сюдӥд ке, мон малпасько, котькуд пинал сиёз дыр шуыса. Вот мыным шуд усиз тани тодматскыны туж ено но быгатӥсь нылкышноен. Со Ижкарысь сиён-юон индустрияя техникумысь дышетӥсь Надежда Петрова. Кыӵе чебересь арбериос лэсьтэ со огшоры тани бакча сиёнъёслэсь. Ойдолэ тодматском ӵошен. Карвинг — со художественная резка по овощам. Тани, ну, давайте первый италмас вандом. Тулыс быриз ини, а италмасмы ӧвӧл ни. Давайте италмас вандом. Кутскиськом сое мар бордысен? Басьтӥськом палам карток и заготовка лэсьтӥськом, сэрегтэм мед, прям питыр-питыр ик мед луоз картокмы сыӵе. Ага. Сэрегез нокытыназ но медаз лу. Соку сяськамы туж чебер пӧрмоз. Асьмелэн тани паласа дасямын картошкамы, пӧртэм-пӧртэм пумо пуртъёсмы. Карвинговый набор называться. Ну, асьмеос тани просто пуртэн, чтоб гурт калык учкиз ке, например, асьмеос шоры учкоз но, и мед сразу быгатоз. Солэн котькудӥзлэн таӵе огшоры пуртэз дораз вань, ведь. Таӵе пуртъёс тани пӧртэм-пӧртэм. Таосыз отдельно вузасько, по отдельности, да, таосыз. Соос дуноесь. Тани таосыз ӧвӧл, тани та китайский, соос дунтэмесь. А вот таӵе набор, тани таӵе набор. Котькыӵе тани мычон пуртъёс, тани угловой, тани, это сам, таиз более плоский лэсьтэмын, карчез но вань. Соосыз, со специалистъёслы гинэ на. Ну, тани татӥ пумзэ, тани татӥ пумзэ, огпал пумзэ. Пырак тазьы шонерак но тазьы ванды, дугдылтэк прямо. Куч таӵе мед луоз картокед, это самое. Векчи? Векчи но ванды, и тани таӵе, тани туж векчи но вандӥд ке, тани таӵе ӧжыт йылсоамын, и тани таӵе татӥ шонер адӟиське, татын границаез ват адске. Тани, вот, укыр йылсо луиз кадь мынам. Ну, всё равно. Таре учкы, одӥг куарзэ лэсьтӥськом тани, тазьы одӥг куарзэ вандӥськом, тани, тазьы, тани. Учкы, да. И пуртэ весяк карток пыр, адске карток пыр. Ага. Тани пуртэк. Пумозяз ум вандӥське, весяк. Медаз усьы ук со. Тани таре сэнь со куарез, тани тазьы куарез. Лепесток-а шуод. Тазьы. Медаз со, тазьы мед адскоз шуыса, ага, ӧжыт улзэ басьтӥськом на тазьы. Ага. Вандыса тани. Буш солэн ини. И буш тӥни кельтӥськом тӥни озьы. Ага. Таре и котыраз полностью тазьы пумен дугдылтэк, питыр-питыр ик карток пыр, это сам, котыртӥз. Тазьы вандылком. Тани ещё мынам тани второй лепестокез луиз ини, но озьы ик. И татын мынам тани куинь гинэ пӧрме, картокмы пичигес асьмелэн, соин куинь гинэ куарез луоз. А можно вить но, куать но, бадӟым карток кадь ке луэ. Тани таӵе мынам луиз ини заготовкаез. Тазьы берыктӥм ке, тӥни со первый рядэз луэ ини сяськамылэн. Ну, мынам кыдёкын на озьы. Ну, вот кык лепестоке вань ни, ой. Татӥзэ ещё на ньыль луоз ини, ой, вернее, ещё кык потоз на. Таиз бадӟымгес луиз кадь мынам. Одӥг сяна ӧз поты. Тӥни со, чтоб капчи мед луоз, это, тазьы сэрего басьты. Тани прак отчы пыдесаз ик эн кары, сэрего басьты. Шонер прак отчы пыдесаз эн кары, под углом-а шуод, мар-а. Сэреген басьты. Ой, таиз мынам дытозь ик луиз лепестокез. Ну, кытчы пырод. Мар карод на табере? Сразу дышетсал ке, ну, быгатсал ке, милям таӵе урок мынэ ӧй луысал. Тӥляд со нимысьтыз та карвинг урок. Карвинг урок. Пиналъёслы. Таре со буёлэ ӵуж. Или сразу вӧй пӧлын пӧзьтыса, со пӧзёз, пыжем кадь луоз, и туж можно карток пӧлы но понны, украшать тыны, салатаез но можно украсить тыны, туж тӥни сыӵе чебер. Нош тани та италмас шуом, ой, ведь, вообще карвинг со кытын кылдэм мар ке? Кытысь? Озьы, ну, уйпал кунгож сьӧръёсысь со лыктэмын, Шри-Ланкаысь пер ик, четвёртый век до нашей эры шуиське со. Ньылетӥ даур? Да, ньылетӥ даур. Соку отын тазьы чебер вандыло вылэм ни? И со соку, со же Инмарзылы вандыло вал сое. Это самое, вот Инмарзылы чебератыса, ну, лэсьто, букет лэсьто вал, и нуо вал. Ну, соослэн, соос картоплэсь уг вандыло вал, таӵе тани апельсинлэсь. Например, тани мон апельсинлэсь роза вандо. Тани мон апельсинлэсь, вот сиеме потэ ке, это самое, тазьы, это, паланы туж секыт уктэ. Мон тазьы паласько тани пуртэн. Тазьы пыдэссэ вандӥсько, и до конца уг вандӥськы тани. Таре со тазьы спираль сямен. О, спираль сямен, спираль, тазьы котыртӥз котрак, котрак, тазьы тупко тани, тазьы тупко, тупко, сразу ческыт зын потэ. Тазьы тупко, тупко, до конца тани паласькиз. Ну, татӥзэ можно куштыны но ини тазьы. Вот апельсин паласькиз, вот тазьы пала но си. А тазэ али роза лэсьтом. Таизэ отын тазьы бинялтӥд ке, тазьы кӧмзэ, тазьы прям зол-зол куасалъяса. Юн-юн. О, юн-юн, о, юн-юн куасалъяса, тазьы куасалъяськод, куасалъяськод, куасалъяськод. И тани со. И роза пӧрмиз. Тани опять роза пӧрмиз. Со тазьы комнатаын сылэ, куинь нунал зын ческыт потэ. А сэре со шуяны кутске, и батарея вылэ понкод куасьтыны. Квартираосын кин улэ. Или гур вылэ можно понны куасьтыны. Со куасьме ке, сыӵе прям таӵе куасал ке тазьы, та куаре-маръёсыз, кӧмъёсыз. Ещё чебер луэ, краскаен, ой, буёлэн ещё каркод ке, серебрянкаен. Мон композиция лэсьтӥ, сыӵе корзина. А таре вань-а тӥляд яратоно емышты, кудӥзлэсь тӥ котьмар лэсьтыны быгатӥськоды? Карток? Карток. И тыква, или арбуза, кабачока. Таре ваза лэсьтом ини, я. Тӥни тоже пӧрмытӥды. Ярам-а? О, туж ярам. Нырысетӥ италмасэ мынам. Нырысетӥ, и тӥни тоже пӧрмытӥд. Вот видишь, ай, буёлэн ке карысал, кыӵе чебересь луысал на. Ну, мон малпасько, тани та ужез туж капчиен лэсьтыны быгатозы пулэсь вӧлӥськисьёс, ведь? Да, пӧртэм пулэсь, наличникъёс, маръёс, да, лэсьтӥсьёс татын эшшо небытгес но ай, а техникаез сыӵегес ик кадь. Сыӵегес ик. И соослэн, в принципе, пуртъёсыныз сыӵеесь ик. Соослэн только пурт ӧвӧл, кызьы соослэн, шуо, назвать ке вал, мукет сямен. Руслан тодэ дыр. Кызьы ке но. Стамескаос, стамескаос, да, стамескаос, да, точно, стамескаос. Тазьы, а татын ваньмыз пурт шуиське, яке да, ну, ӟуч сямен ножи шуиське, ке карвинговые ножи, озьы ик, наверно, пурт удмурт сямен но. Кыӵе ке но заказъёс, мар луо тани таӵе ужъёслы, кылсярысь, чебер сюан, шуом, о ведь, ӝӧк вылэ пуктыны. Пожалуйста, тани, нош вазиськыло-а дорады? Вазиськыло, тани арбузэн можно лэсьтыны туж чебер свадьбаосын, тани поттыны. Корзина вандӥськом, и таӵе рисунок. А пуртсэ шарикъёсын тани таӵе пуртэн, тани таӵе пуртэн, тани шарик, тани со таӵе пуртэн. Тазьы шарикен и шпажкаен бычкалтӥськод, и всё, отын же чебер но, арбуз ваньмыз порциен кадь, пичи порциен раз, мат понӥд но, всё. Это сыӵе сюанъёс, не только сюан, юон дыръёсы, сыӵе кыӵе ке но праздничный ужинлы. Вот тӥни озьы. Ага. Примерно. Тани эшшо одӥгез сяська, да, эшшо одӥг. И можно быдэссэ лэсьтыны. Ага. Асьмеос али кема вырны соин. Таре ваза лэсьтом ини асьмеос. Тани тазьы вандӥськом. Тани татын вандӥськом. Йылзэ вандӥськом. Тани. Йылзэ. Йылзэ ӧвӧл ни ук. Йылыз, йылыз, йылыз. А, точно. Точно. Мон ай наоборот. Тани тазьы пуктыны сое, тани тазьы пушсэ басьтӥськод но. И озьы пуктӥськод. Сӥзьыл вуэ нылпи садъёсын ёрто ук анай-атайёсты, о ведь, кыӵе ке но емышъёслэсь мар ке лэсьтыны курыса. Вот тани таӵе вандылыса чебер сяськаос но ваид ке. Ой, туж, мон мынам малпасько, нылъёсы будыкузы, кыӵе гинэ мон ӧй лэсьы, даже кремын но лэсьы ай. Кремль. Ӵуж кушманэз воштыса, ага, манной кеньырен пӧзьтӥ и кирпич лэсьы ай. Со массалэсь. Кеньыр ӧсче. И сэре набӝуг кадь луэ. О, набӝуг кадь. И сэре кремлёвский стена собирать тӥ со кирпичъёслэсь. Кӧня кирпич лэсьтӥды? Ну, али уг тодӥськы ни, нылъёс таре бадӟымесь ини, ну, 100 пала вань дыр. И куд быдӟаесь вал со кирпичъёсты? Ну, кыдёс пичка коробка быдӟаесь. Зол. Ага. Вот, сэре башня лэсьтӥ. И кӧня выриды тӥ со Кремленыды? Кема лэсьтӥды-а? Ну, наверно, кык нунал выри. Тӥни тазьы тани вазам. Тазьы сяська тыром. Тани. Тани татын таӵеез но вань. Тазьы ещё таӵезэ поном. Таиз асьмелэн тюльпан-а, мар-а, о? Ну, вообще-то нарцисс выри вал лэсьтыны, но до конца ӧй лэсьты, конечно. Нарцисс, это. Вот веточкой, конечно, шуяз ни, тазьы петрушка но можно поныны. Вот сыӵе тӥни букет можно лэсьтыны. Эшшо кыӵе ужъёсыныды данъяськиськоды но тодады кылизы? Не знаю, наверное, кыдёке жар-птица. Жар-птица? Соиз марлэсь вал? Гурт кушманлэсь. Гурт кушман, ӵуж кушман. Жар-птица вал восточный. Вот мынам восточный. Тон сладостьёс и жар-птица. Вот восточная тема вал. Ну, мон в основном вообще-то удмуртской темаен ужасько, асьме удмурт, это самое, но вот. Но луылэ, о ведь. Но луылэ. Помидорлэсь мар лэсьтыны луоз, али тани помидор вакыт. Ну, помидорлэсь. Ну, давайте вандом помидорлэсь. Апельсинэз кызьы вандӥм-а? О. Прак одӥг. Котыртса, о ведь. О, вандод-а? Кулэ. Ну, вай эскером. Ну, ми тани мон таизлэсь. Тани тазьы ик апельсинэсен вандылӥськод, тани пыдэссэ тазьы кельтӥськод. И таре прак кӧмзэ гинэ. Ой, мынам помидоре шуямын ини. Али пудысьтыз луыны кулэ-а? О-о. Ой, чурыт. Ой, мон муре вандӥ. Ничего. Кӧмзэ гинэ вандӥськом. Кӧмзэ гинэ. Сокем ик зӧк медаз луы, мынам сантиметр. Апельсинэз до конца вандӥськод ик, а помидорез до конца уд вандылы. И тани ӧжыт чике ке но, ничего страшного. Тазьы бинялтӥськод опять. Юн-юн. И помидорлэсь но сяська пӧрме. Ну, помидорлэсь котькыӵе но помидор сяська. Тани, тани таӵе но роза можно вандыны. Тани сяськаосмы вань бере, асьмеос лапка лэсьтом. Ну, куара мар-а шуо. Ага. Тани тазьы, тани тыныд но сразу лэсьтом, я, вандом. Дускан одӥг. Одӥг, ничего страшного. Асьмеос мирно ужалом. Всё, тани тазьы, тани туж векчи, прямо туж векчи. Тани тазьы. Мон татын ныдызлэн пичи гинэ люкетэз кылем, мон сое кушто. Тани тазьы вандӥськод. До конца эн вандылы та ог палзэ. Валай. Так. Мед возиськоз со, ага, ведь медаз мусьылы. Так. И таре учкы тани. Сейчас вандо. Тани, тазьы просто берытскод тазьы. Ага. Чиен. Урдэслань сое. Ага. Тазьы, тазьы прям киыныд. А. Пӧрмиз ук. Да. Мар ке но. И таре, тае пуртэныд ӝут. Тани, тазьы. Тани тазьы поном сое та палаз. Потом вот. Та палаз. Видишь, кыӵе чебер пӧрме. Вот табере куноосты ӧти ке, мон тодӥсько, кызьы чебертыны ӝӧкме. Ну да. Туж бадӟым тау, Надежда Николаевна, таӵе мастер-класс понна. Мон туж шумпотӥсько, эскери шуыса, мар со карвинг, мае ке но вандылыны но удалтӥз, о ведь, зэмзэ но таре оскисько, мынам табере ӝӧк вылы котьку чебер луоз шуыса. Ну, туж шумпотӥсько, мились пумиськем шуыса. Весь куаныса гинэ ум улэ, табере мӧзмытэсь сярысь. Мар кароно, ЖКХ-лы дунъёс будо ке? Дырыз дыръя счётъёсъя тыроно. Туж вакчи но, ну, шонер но валэктон сётӥд дыр, но та сярысь рос-просгес вераськон понна туннэ ми студиямы куно ӧтимы. Со юридик но экономика удысъя тодон-валан юрттэт сётонъя центрлэн кивалтӥсез Александр Евсеев. Ӟечбуресь, Александр. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Озьы ик егитъёслэн парламентлэн ёзчиез. Элькунысь. Элькунысьтымы. Вот кылем арын Самара улос вылын ортчем «Иволга» форумын тон, Саша, аслад проектэд понна грант утӥд, о ведь, нимысьтыз ӟечен пусъемын вал тынад, чапак тодэмея, ЖКХ-ен герӟаськем, о ведь, проектэд. ЖКХ-я, шонер. Ага. Вот та центр, кудӥныз тон кивалтӥськод, со грантэн кылдытэмын, яке та мукет ужъёс? Ну, центр та проект сяна, то проектэз центрын тоже милям командаен сое ортчытӥм проектэз, шуом. Со сяна, центрын мукет проектъёс но вань, то есть уз лу шуыны, та центр со паськытгес, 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 малы ке шуоно, та проект со одӥгез проект, кудӥз Одӥгез удыс, шуом, ужлэн. Не удыс, одӥгез проект, кудзэ ми та ужамы ортчытъяськом. Кыӵе со проект вал, тодамы вай туннэ? Ну, нимыз солэн проектлэн «Правозащитная деятельность в сфере ЖКХ. Молодой собственник жилья» нимаське. Татын ми Малпамын вал мар понна, кин понна, валамон ни? Ну, малпамын егит семьяос понна, ортчытъям ми семинаръёс, кудъёсаз ӧтчаськом вал егитъёсты, егит семьяосты, егит собственникъёсты, шуом. Соослы валэктӥськом, кызьы, мар сыӵе удыс сыӵе со, валантэм ЖКХ. Но валэктӥськом, кызьы со удысын астэ шедьтыны. Шуом, мар кароно, платёжкаос, шуом, ӧжытгес мед луозы шуыса. Кызьы управляющий компания ке, уг ке кельшы, кызьы сое можно воштыны, яке управляющий компаниялы сётыны валаны, мед ужалоз шуыса. Кызьы куронъёс пуктыны, ведь? Кызьы эрикрадъёсты аслэсьтыд утёно дыр ведь. Шонер. Вот, та уж ласянь со одӥгез, семинаръёс ортчытъям, поттӥм методический пособие тоже ЖКХ-я, ну, как егитъёслы, А малы егитъёслы гинэ? Соос уг гес валало шуыса, мар-а? Тани мон бадӟым ини, но всё равно уг валаськы. Ветлысал семинарие. Тани общий ЖКХ-ысь картинаез, шуом, учкыны ке, 90 процентэз пересь муртъёс та удысын выро. Семинаръёс но куке ортчытъяськом и ӧтиськом председатель совета дома, сыӵе нимаське со, адямиосты, отчы лыкто 90 процентэз со пересьёс. Даже если ортчытӥськом 6 часын ӝыт или 7 часын ӝыт. Егитъёс та удысын ӧжыт, но мукет ласянь егитъёс ик, мыным потэ, мон малпамъя, кулэ та удысэз ӝутыны али, малы ке шуоно, пересьёс, соослэн тодон-валанзы но мукетгес ай, шуом, мар вал совет вакытэ, со али вакытэ со малпанъёс мукетгес. Сэрекатъёс но, куронъёс но улонын ваньмыз воштӥське, ваньмыз воштӥське. А вот кыӵегес юанъёсын вазисько адямиос? Ну, юанъёс туж трос. Пӧртэмесь? Котькуд вакыт вань вакытъёс, шуом, та удысын, куке вань определённый юанъёс. Куке кутске отопительный сезон, коркан кезьыт, мар кароно, вот та самый, шуом, ӵем вазиськонъёс. Куке толалтэ сузямын ӧвӧл сюресъёс, мар кароно. Ну, со ласянь мукет юанъёс но, кыӵе ке ремонт, шуом, ортчыто коркан. Адямиос уг тодо, кин со ремонтэз заказать кариз, шуом, малы именно со подъездын, кыкетӥ подъездын, куке ньыль подъезд ортчытэмын. Вот. Кытчы пыре коньдонзы, кудзэ соос тыро капитальный ремонт понна, но малы ке но капитальный ремонтэз улытозь азьло ӟылымтэ. Малы отчёт управляющий компания нокыӵе уг сёты. Вот, трос юанъёс, ваньзэ даже али вераны. Ну вот, тӥ дорады вазиськись адямиосты арлыдзыя кызьы ке но, шуом, уд сӥсьяське дыр, уг кин вазиське, ваньмызлы юрттэт сётӥськоды дыр. Со проект со вал, кудӥз со сыӵе целевой группаез солэн вал. Вот семинаръёс ортчытъям, вот семинаръёс куке ортчытъям, ми Со проектэз реализовать карыкумы, ӧтьылӥм пинал егитъёсты. А так вазиськи, А центрды центры кин вазиське, ваньзэсты, котькудзэ. Кызьы шуысалды тани жилищно-коммунальной удысэз, кин ке, шуом, кин со удысэн герӟаськемын ӧвӧл, о ведь, шуо, со зарни пыдэс, отын сомында коньдон берга, сомында уксё, о ведь, Пыдэстэм со, зарни пыдэс но уг шу, пыдэстэм со, пыдэстэм, коньдон. Кулэезъя уг кутӥськы. Нош кин со удысын ужа, со шуо, вот коньдон ӧвӧл, коньдон номырлы но уг тырмы. Ну, шуом, тазьы вань коммунальный услугаос, кудӥз понна со тыл, ву, газ, шуныт. Тупатъян, выльдон, тупатъян. Ну, соиз мукет. Вот коммунальный со мар пыре, ну, коммунальные услуги, коммунальные услуги нимаське, вань жилищные услуги. Соиз уже капитальный ремонт, текущий ремонт. Юртэн герӟаськемын. Юртэн герӟаськемын, соиз содержание. Вот управляющий компаниялэсь тоже экономиказэ но, ТСЖ-лэсь но экономиказэ тазьы учкыса, вань коммунальные услуги, уксё кудзэ тырӥськом управляющий компание за коммунальные услуги. Со одӥг копейказэ но аслыз уг кельты, со ваньзэ келя поставщик ресурсалы, то есть кин со ресурсэз сётэ. Кык расчётка лыктэ. Кык расчётка может лыктыны. Со шуныт сётӥсьёс, шуныт, ву сётӥсьёс. Не, со уже тоже кызьы собственникъёс кызьы быръёзы. Шуныт сётӥсьёс могут управляющий компания пыр уксё бичаны, могут асьсэ понназы. То есть уже тоже как бы ми асьмеос учкиськом али сыӵе вариантэз, куке управляющий компания пыр. То есть со ваньмызлэн, шуныт сётӥсьёс, соос асьсэос, асьсэ понна ваньмызлэн бичало. Куд-огъёсызлэн управляющий компания пыр. Ну, товарищество собственников жилья пыр тоже озьы ик бичало. Со отысь одӥг копейказэ но управляющий компаниялэн ӧвӧл сыӵе правоез аслыз кельтыны, со ваньзэ келя, шуом. И вот мыным туж тунсыко вот со жилищно-коммунальной удыс, мон понна вот со сыӵе пеймыт нюлэс, о ведь. Мон понна тоже ик. Кудаз вот пырыны ик кышкемыт кадь, одно ик ӵемтӥськод, вот кызьы тон гуртын будэмын шуыса валасько, пияш, о ведь. Гуртын. Вот со городысь жилищно-коммунальной возёсэ пырид. Вот сыӵе тунсыкъяськыны кутскид соин. Соин ик пыриз. Ну, мон, шуом, та удысэ ӧй вал котьку сыӵе малпанъёсы, вот та удысэ мед мон вуом шуыса. Ну, тон, улон озьы. Дышетскемедъя юрист, о? Мон юрист, мыным дэмлазы уж куинетӥ курсын, кыкетӥ курс бере. Куинетӥ курсысен мон ужаны кутски но. Та ӧръя. Та ӧръя, уж дэмлазы, студентъёслы юрист, юридик уж ӵем уг дэмлало. Соин ик мон кутски ужаны, малы ке шуоно, дышетскем дышетскемен но, опытэд ке ӧз лу, кытчы ужаны пырод шуыса. Нош уж оскизы бере, тон тыро-пыдо, пыр-поч лэсьтыны дышемын ни. Соиз вань. Соиз ласянь уж вань ке, мынам сое как. Тӥляд семьядылэн сямез кадь со сыӵе ведь? Ну, можно озьы но шуыны, малы ке. Ну, если уж вань ке, уж кельше ке, шуом, малы сое лэсьтыны тяп-ляп, лэсьтыны кулэ. Вот тани ӵектонъёс вал, о ведь, зэмзэ вераса, вот жилищно-коммунальной правоез пыртыны школьной программае, школаосын дышетыны кутскыны пиналъёсты. Кызьы малпаськод, шонер-а со, кулэ-а со вамыш? Мон малпасько, туж кулэ. Мон но озьы малпасько. Малы ке шуоно, вот бадӟым будэм бере адямиез дышетыны малы ке но со секытгес. Пичи дырысен сое, куке пичи дырысен солы сыӵе тодон-валанъёс сётыны, со капчигес но, ужаны дышетыны, со капчигес мынэ, и вань сыӵе луонлыкъёс, шуом, вань со, даже али программаос но сыӵе потылэмын ни, вань ӵектонъёс, куке школаысен, может, даже детский садысен дышетыны кутскыны, валаны. Отын даже со, может, уз лу, уз нимаськы со ЖКХ удыс шуыса, малы ке шуоно, со секыт ЖКХ удыс шуыны. Со нимаськоз, может быть, кызьы луыны коркалэн кузёез. Вот сыӵе. Ну, сыӵе курс выллем вань ук, сыӵе урокъёс вал ук ас вакытаз, кытын асьмелы валэкто асьмелэсь эрикрадъёсмес, катрадлыкез валаны. Вот со урокъёс. Обществознание урок, ну, вот шуом, со урокъёсын ик, шуом, со урокъёсын ик кӧня ке час, может, кӧня ке урок, пичиен-пичиен дышетыны. Самой секытэз, та удысын адямиос пока уг валало, что соос квартиралэн но подъездлэн но земельный участок, быдэс коркалэн кузёез луо шуыса. Саша, та удысъя ик тон элькунысьтымы егитъёслэн парламентазы ӧриез кивалтӥськод, о? Ӧриен кивалтӥськод. Шонер, мынам егитъёслэн парламентазы комитетлэн нимыз Комитет по строительству, ЖКХ и архитектуре, мон та комитетлэн кивалтӥсез. Тунсыко-а тыныд со парламентын пыриськыны? Тунсыко, малы ке шуоно, татын вань луонлык аслэсьтыд малпанъёстэ вераны со адямиослы, кудъёсыз куто кыӵе ке но катъёс куто, вот. Вот кыӵе малпандэс, ӵектондэс верады ни тӥ асьтэ комитетэн? Вот, куке законэз, катэз, капитальный ремонтъя фондъёс кылдытонъя катэз куто вал, ми комитетлэсь сыӵе ӵектонъёс, та законэ тоже воштыны кӧня ке та катэз ӵектылӥм вал. Ну, соосты ваньзэс кутэ, ну, самой, маиз мыным кельше, со куке кыло но пыр-поч валаны туртто, мар тон малпаськод. Мар вераны туртӥськод. Сэре мар ке но кылдэ но, вылез но дыр. Ну, сое ик, мае мон, мае ми ик ӵектӥм вал, сое катэ ӧз кутэ, но мон малпамъя, милемыз кылӥзы но учкизы та юан шоры рос-просгес, пыр-почгес, кенешизы та юанъя, соин ик мон малпасько, та ласянь уж, кудзэ егитъёслэн парламентазы ми нуиськом, со тоже кулэ уж, и сое азьланьтыны кулэ. Собере со школа но, бадӟым школа но азьланяз мургес, оло, та ужен вырыны ведь? Ну, конечно, тани ӧвӧл мукет луонлык ӧвӧл дыр пырыны Госсоветэ, шуом, кытын катъёсты куто, вераськыны депутатъёсын, соосын кыӵе ке туж серьёзный юанъёс сярысь эскерыны, вераськыны. Сэре опыт но басьтӥськод ук тон, учкиськод, шонер, кызьы соос ужало. Кызьы ужало, мар сярысь верасько, тоже опыт бадӟым. Сэре кытын ке ещё дышетскемед потэ на тынад? Мынам малпанъёсы вань аспирантурае пырыны дальше, дышетскыны. Ну, кивалтон удысэн дыр кызьы ке но. Депутат луэмед потэ дыр-а? Герӟаськыны, тодонъёс басьтыны та ласянь, управлять карыны, кивалтыны, со ватсаса тодонъёс кыӵе ке кулэ каро дыр. Яке адямилэн пыӵамын ке, вань ни ке, со вань ни, ӧвӧл ке. Мон малпасько, татын кыкетӥ вариантэз бадӟымгес, малы ке. Ну, если, шуом, мынам образование ке луысал мукетгес, мон малпаськысал управленческий образование сярысь. А если катъёсты тодӥськод ке, отын управленческий кыӵе ке но юанъёсты валаны со капчигес мыным потэ, и специально со понна, ну, та вакытэ ӧвӧл сыӵе малпанэ управленческий кыӵе ке ӧръя дышетскыны специально. А вообще чиновник луэмед потэ-а тынад? Чиновник? Сыӵе кыл. Ну, тышкаськон кыл. Кызьы улон азьланяз пӧрмоз. Малы меда ӧвӧл басьтӥзы ке. Мон шумпотысал таӵе егит адями, кудӥз улонэз вала ни, тодонъёсыз бадӟымесь ни, но сюлмыныз ужзэ лэсьтэ, шумпотысал чиновник луысал ке. Вот тросгес сыӵе чиновникъёс луысалзы ке, малпасько, улонмы воштӥськысал умой пала. И вот нырысь ик медам малпаськысал адями, кудӥзлэн вань луонлыкъёсыз, ведь, чиновник луон сярысь, сыӵе депутат луон сярысь, сыӵе яке таӵе креслое пуксён сярысь тросгес малпаськысал мед калыклы пайдаё луон сярысь. Туж бадӟым тау, Саша. Кин ЖКХ пумысен сюлмаське, кин сюлмаське нылпиосыз сярысь? Марина Галичанина туж сюлмаське, нылыз визьмо но тазалыко мед будоз шуыса. Соин ик со Кузебай Герд нимо гимназие сётӥз Русланазэ. Со сярысь учкомы сюжет. Люконтэм эшъёс Руслана но Аэлита школае но ӵош мыно, одӥг парта сьӧрын пуко, урокъёссэс лэсьтыса нош ик ӵош шудо. Школае ветлон сярысь валанъёссы гинэ уг тупало. Лучше в школе. Почему? Не знаю, там не нужно спать. Я спать не хочу. Ты спать не любишь? Я колбаситься люблю. А мне кажется, лучше в садике, потому что после школы хочется спать, а ещё надо делать уроки. Руслана тодмо кырӟасьмылэн Марина Галичаниналэн нылыз, туэ нырысетӥ классэ мынӥз. Егит анайлэн сюлмаськонъёсыз будӥзы. Вот со мынам туж, туж бадӟым шумпотон, мар ини шуом, вот. Ну, со мынам единственное, али, да, али, да, али. Единственный ныл мынам. И мынам, милям номырез но ӧй вал. Вот ми басьтӥм тани вот письменный ӝӧк басьтӥм выль но, пукон басьтӥм, собере рюкзак басьтӥм, мар мусо. Яблоко есть? Ӧвӧл. Иди, мынэ. Иди, басьты. Вот. Ну, кызьы шуом, тетради, карандаши, ваньзэ, ваньзэ ми басьтӥм. Выль школьной форма басьтӥм. А малы со тужгес шумпотэ? Руслан, малы шумпотэ? Ну, солы малы шумпотэ? Быдэс ар ми мынӥськом, ветлӥды садике, да, ведь тоже Кизибай Герд нимо садике. И вот отын кулэ ини изьыны. Да, а таяз арын уже школае мыныны изьыны кулэ ӧвӧл ини, и солы именно туж бадӟым шумпотон, мар ини, что... Тихий час уз лу. Озьы, озьы, тихий час уз лу. И со до шумпотыса, шумпотӥсько: «Ой, мама, мама, отын изьыны кулэ ӧвӧл ни?» «Кулэ ӧвӧл, мусое», шуисько, вот. И со это. Туала дышетскон программа капчи ик ӧвӧл, соин нылпиен ӵош анайлы но дышетскыны луэ. Тужгес валтӥсез оценкаос ӧвӧл. Главное, чтоб солы кельше, мед кельшоз школае ветлыны, дышетскыны именно. А тон дась-а вот, тон астэ валаськод-а, тон нырысетӥ классын дышетскисьлэн анаез? И тыныд табере, тон азьло нуиськод вал нылпидэ садике, басьтӥськод вал. Да, вот, а табере вот урокъёссэ лэсьтоно луод. Ну, конечно, со милям тоже главная задача, мед юрттозы солы. Мед юрттомы. Да, мед юрттомы солы, потому что программа туж зол. И мон точно тодӥсько, что без нашей помощи со всё равно, кызьы шуом, секыт луоз, да. Секыт луоз. Ну, не только, наверное, нашей, ну, каждому ребёнку сейчас программа быдэс школаын туж зол, и мед родительёс юрттыны кулэ, точно. Точно. Одно ик юрттом. Кызьы, со ведь милям. Марина нылзэ Кузебай Герд нимо гимназие сётӥз. Удмурт кылэз школаын дышетыны аслаз луонлыкез ӧй вал, нош нылыз трос кылэз мед тодоз, шуэ со. Одӥг, кык, ньыль, вафелька, ватрушка, перепеч. Ну, мынам карт бигер. Мон удмурт, озьы ведь, и мон малпасько, мед дышетскоз выль кылъёс. Ой, выль тодоз, мед тодоз выль кылэз. Да, мед тодоз выль кылэз, мед бигер кылэз, мед удмурт кылэз, но мед ӟуч кылэз, англи кылэз. Руслана уг на тоды, кин луоз будыса, али солы визьнод люкано. Со одӥгзэ гинэ умой тодэ: анаез но атаез яратоно нылзылы котьку юрттозы. Мон укноме уг ворса, уз ярато, уз чирса. Мед мон уг тоды, кытӥ зор шебыртоз мон вӧзы. Тон со шуоз мӧзмисьтэм, тон берытскод одӥг. кутску но тонэ. Тон со шуоз мӧзмисьтэм, тон берытскод одӥг пол. Тон уд быгаты лыктытэк, ас лулдэ усьтытэк, нош куке тон мукетыныз кылъёсыд кулэ ӧвӧл, кылъёстэк но тырмоз, мед ваньмыз ӝуалоз. Тӥни сюлэм ӝуге ни, тани, тани пуштоз ни. Со ни лобе тол сьӧры. Тара-на-на-на-на, тонэ луэ эры. Эн сёт солы бырыны, басьтытод сое но ас пӧсеныд шунтытод сое. Кыӵе улмо поэт, сыӵе ик улмоез. Мед луоз тӥляд емышъёсты юнэсь, чебересь, выжыосты озьы ик кужмоесь. Таин мон, Светлана Кибардина, шуисько тӥледлы ӟеч луэ, вуоно пумиськытозь. Мон но, Светлана Белых, вань сад-бакча возисьёслы сӥзисько кужмо кариськыны но умой мылкыдын йылпумъяны вань сӥзьыл сад-бакча ужъёстэс. Но кызьы будос но емыш но утялтэмез яратэ, озьы ик матысь адямиосмы но ярато асьмелэсь саклык висъяммес, яратонмес возьматэммес. Соин ик яратэ ог-огдэс, гажано кылзысьёс. Мон, Светлана Пикулева, сӥзисько тӥледлы яркытэсь, шунытэсь сӥзьыл нуналъёс. Ӟеч луэ, вуоно кӧснуналозь.